Muy bien, amigos de las redes sociales, hoy traemos otro video. Miren, en los videos anteriores yo les hice videos como instalar los apagadores para una lavadora que ya no le vas a poner la tarjeta, ya son apagadores. Me comentan que X ciudad le ponen apagador de casa o le ponen apagador de cola de rata y con el tiempo el, el apagador, cuando el momento de centrifugar, el apagador se calienta y al calentarse deja de funcionar porque por dentro se achicharra lo que son los platinos. Como que no aguanta el apagador para centrifugar. Para lo demás está bien sin problema. Nada más para centrifugar como que se calienta el apagador. Ya lo han cambiado el apagador varias veces. Otras personas me han comentado también con la cola de rata y le pusieron cola de rata reforzada y aún así aguanta un poquito más la cola reforzada, la cola de rata. Bueno, hay otra manera, compañeros, otra manera que pueden hacerlo para que no se caliente tanto la cola de rata como el apagador de la casa. Bien, miren, nosotros vamos a hacer uso de un relay de que usan los coches. Ustedes conocen el relay, que por decir es un cuadro que tienen varias patitas, según las patas que ustedes vayan a buscar. En este caso, yo, yo conseguí un relay de 5 patas, que ese es el diagrama. Supongamos el relay, ese cuadrado ese, que tiene varias patas por dentro, así, que son en total 5. Este relay, compañeros, vamos a aprender a usarlo. Miren, este es el dibujo, ese es el dibujo de la bobina donde se va a conectar la corriente directa. Es 12 voltios. Cuando entran aquí los 12 voltios, aquí automáticamente el número 30 pasa al 27. Hacen contacto para que aquí vas a meter la corriente alterna, la entrada y la salida, o al revés, la entrada y la salida, para que se conecte en la lavadora. ¿Cómo va a ser posible esto? Miren, esta es una bobinita chiquitita que trae el relay, que es, no te llega ni siquiera 1 amper ni medio amper. Es una mínima de corriente que usa. Entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer? Vamos a suponer que ustedes tienen en la lavadora su apagador, por decir. Ok, este es el apagador, por decir, que le pusieron a la lavadora y se calienta y ya no se mueve la cola de rata o el apagador de casa, como sea. Ok, lo que vamos a hacer, lo que vamos a hacer es de que vamos a eliminar, vamos a eliminar este apagador, sea cola de rata o sea de casa. Vamos a eliminar, quedando nada más los dos cables. Aquí, ¿qué vamos a poner? Vamos a poner el relay, pero como sabemos que el relay es de 12 voltios, vamos a ponerle el relay un transformador chiquito de 12 voltios. También puede funcionar con uno de celular, un eliminador de celular, o consigues un transformador, un eliminador 12 voltios, el más pequeño que sea. Pero bueno, miren, vamos a agarrar lo que es el 85, el 85 con el 86, estos dos, para el eliminador. Vamos a suponer que este es un eliminador, el transformador. Miren, supongamos
que este es la clavija 110, aquí es 110 volts y aquí es 12 volts. No es necesario, el amperaje puede ser menos de 1 ampere o de 1 ampere o algo. Y claro está, aquí va a ir con sus elementos lo que es el diodo rectificador. Estos dos cables aquí salen 12 voltios. Estos dos van a ir al relay. Estos dos cables van a ir directamente al 85 y al 86 del relay. Este es le estoy dando un ejemplo, este es un eliminador supuestamente que ustedes pueden hacer. O si no, lo que pueden hacer ustedes es ya compran un eliminador que viene siendo un cuadro, por decir. Un eliminador que aquí entra 110 y aquí entra, sale 12 voltios. 12 voltios, corriente directa. O en su comunidad le pueden decir, poner así, corriente directa. 12 voltios. Este es un eliminador. Ahora, estos dos cables van a ir en el 85 y 86 de esta pieza del relay. Y del relay van a buscar lo que es el número 30. Va a ir acá. Y el número 87 va a ir acá. 30 y 87. Aquí antes había un apagador. Ahora, adentro, por dentro del relay, también está un switch, como un tipo apagador, que cuando conectas, va a cerrar aquí, clic, y abre, clic, cierra, clic. Aquí va a ser el función de este apagador. Pero aquí vas a quitar la clavija, óigame bien, vas a quitar la clavija, va a salir los dos cables y aquí es donde lo vas a conectar. Estos dos cables, no se van a confundir, estos dos cables van a ir acá y estos dos cables aquí vas a poner un apagador de cola de rata. Esta es la clave 110. Este es el apagador de cola de rata, compañeros. Al prender pasar corriente aquí, prendes el transformador. ¿Y qué va a hacer el transformador? Va a hacer clic acá de ese lado para que prenda, para centrifugar. Nada más va a abrir y cerrar. Aquí está el apagador. Junta los dos cables y empieza a centrifugar. Pero ahora va a ser acá, con un relay. Con un relay puede ser de 4 patas, de 5 patas. Pues claro, no lo vas a ocupar. Vas a ocupar el que es 30 y 87. Tienes que saber el relay que ustedes van a comprar. Se van a guiar en esto. Esta figurita es el símbolo que es la bobina, donde vas a conectar la corriente directa. Aquí es donde va la corriente directa. Y aquí la corriente alterna. Que esto va a abrir y cerrar el paso. Aquí va a abrir y cerrar el paso. Pero
Claro está, lo tienes que conectar con un eliminador de 12 voltios para que este trabaje. Y a este eliminador aquí le vas a poner la cola de rata o el apagador de casa. Y ya de esta manera, ya no se te va a calentar el apagador. Sea cola de rata o sea apagador de casa. ¿Por qué no se te va a calentar aquí el apagador? Porque un eliminador, ¿cuánto te puede gastar? Ni siquiera un amper vas a ponerle. Al menos que le pongas un amper o 2 amperes. De todos modos, un eliminador chiquitito, un transformador pequeñito de 12 voltios. Lógico, si un foco de 100 watts te lo aguanta, que gasta mucha luz, ahora un eliminador pequeño, con mayor razón, te lo va a aguantar porque no gasta tanto luz. Un transformador pequeño de 12 voltios. Entonces, ahí de esa manera el apagador no se te va a calentar. Si no me entendieron, regresen el video, háganle una pausa para que vean el diagrama, cómo está. Este es el diagrama del relay de 5 patas. Relay de 5 patas. Compañeros, espero que me hayan entendido. Regresen el video si no me entendieron, compañeros, y suscríbanse, dale un like para que les sigan llegando más videos. Gracias, compañero.